Akiratu nyɛla kpibuga dunia ŋɔ puuni ka zalindirigu po o duuma ni o niŋ jina kumari. Istirasaku yiɣisim ya zaniya. Tirisi hospital maa kariba hali n-nabi zuɣu ka bɛ ti dɔɔji maa bɛ escape maa n-nabi zuɣu ka n yina ti bɔhi bɛ so ka o yɛli ni bɛ kuli ya ka n chaŋ bɛ yiŋa n-nabi ni kpe bɛ yiŋa ka so yɛli ma ni bɛ zaŋ o kpɛna mɔɣu ni o zaŋmi bari maa kpɛna mɔɣu ŋɔ ni Naawuni gaafara m mi ni kpahim shɛm maa mɔɣu ŋɔ ni ti ni be mɔɣu ŋɔ ni ti mila di soya maa zaa bɛ ka bɛ yɛn doli so shɛli yi ka di pa ni kpe ka bɛ yɛn dola di zuɣu yi zaɣ yino kam niŋ ya serious n-nabi ka ti tum tuma maa nimmɔhi soya joonima m pun yɛba yɛba n-kpa ŋɔ bɛ mi raɣisinima di zuɣu yini ŋuna ku chɛya ka n zaŋ ya pahi maŋ zuɣu ka ti baŋ ti ni yɛn kpabi zuɣu shɛm bee waa ka yi nya. Boss, di ŋmanila binshɛɣu n sabi ninni ŋɔ di ŋmanila bɛ shɛba gari kpɛ ŋɔ maa n mi niŋ sure bani n bala maa ti tirisi nimaani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو حي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. Bɔdim ni doli Shakira ŋɔ To bɔdim ni doli Shakira tu Dini n-ku ba, dini n-ku ba Ka zali N zaŋ ti Naawuni dabisuŋ, yi nya musulinima zuɣu, Naawuni yi kɔni ka a ku kam maa na. Naawuni bi dihir o dabisuŋ vi. Amaa din beni ka n yɛn yɛli nyɛla, maa paɣa m-bala bee o? M ba, ka m paɣa m-bala, amaana n-nyɛ o ka bɛ zaŋ o ti ma ka n yuuni o. Tɔ! Ti Duuma Naawuni ŋun tumdi o tuma wɔn bɔrili shɛm, Naawuni yi kɔni di di viɛli pam na a lo amiliya. Tɔ! Yɛlimaŋli ni yɛri ŋɔ maa, dimli doro m-bala maa. Dimli maa mi zuɣu ka bɛ dol o ni bɛ ku o ŋɔ maa. Dinzuɣu Naawuni mi bi dihir o dabisuŋ vi. A yi nyɛ musulimi ka ŋ-ŋɔ maa ti paag a, ka a niŋ nafiila dibayi din nyɛ nafiila maŋmaŋli n-ti a Duuma Naawuni, yɛlli kam nyɛla din yɛn nyɛ dooshee. A gbaaya bɛ o? Tɔ dinzuɣu Naawuni yiko ni o ni bɔri ni yi bukaata mali maa, dini n-chɛ ka n ti n yi zuɣu ŋɔ maa. Dinzuɣu di tuya ni a niŋ o amiliya. Ui! M ba va niŋ amiliya? Ɛɛn, lala ka n yɛli maa. A yi niŋ o amiliya, dinzuɣu ni tooi chɛ ka yi ti tuhi nyaŋ yi dimnim maa. Tɔ amaa dɔr shɛli din be o ni maa, aduwa daalibarika puuni, di zaa nyɛla din yiɣi ka furi. N tiɛha dɔr shɛli din ti ku lahi ŋmaai m bi chihila zuɣu yaali, Naawuni gaafara. Musulinsi daalibarika puuni, binshɛɣukam nyɛla din yɛn nyɛ dooshee. M ba fa ka di ŋɔya di niŋ ti hutuba maa kpɛŋɔ maa ka di wuntiri di amiliya maa lom maa. Wai zɔri ma amiliya bi lɔri a ni yɛli shɛm ŋɔ shee ti paai yiŋa. Dinzuɣu di yi nyɛ shɛlikam ti yi paai yiŋa amiliya maa ti ni bɔri soya. Man ŋun ʒɛya ŋɔ nyɛla ŋun ti yɛn beni ka amiliya maa lu. Din to ni di niŋ shɛlikam zaa ti ni niŋ li. Na zo ka sa to ki yɛtɔɣa bi nyɛ nyaɣasi o yi mini zo n nyɛ duu maa yi ti gba zula a bi nyɛ tin kanna yo yo a ni tuma kuya mi ka kasi yi nama maa na wo dɔɔri niŋ shɛm maa tirin tirin pilli mi kpɛ ŋɔ a gba bo ka bi nyɛ ti kpɛm na ok ni nyɛ shɛm maa duma mugu a nyɛ bɛ o tiri ku toori n pilla ka pa ti gbala ti yɛn so yi yuli ma kaman yili bɔ di tu ni ti yili ka bi zaŋ Naawuni jam Naawuni din ni ku bɛ mind ni o ya din ni ku bɛ so to so ma mi ni nyɛla kana rapper mi ye rapper mi ya yo yo nima to so ma mi a damsi yi pa ŋmarila ʒiri pam di zuɣu man ku n sabila ni bɔri n bɔri yili shɛli ni niŋ bye. This is the father of Northern music. I'm a Razak Bing Panta. Together with Adiza in the house. So Mr. DJ, let the music flow ah. Check it out, let the music flow ah. Opara, let's go. La ilaha illallah yana kan pala ilahi Timli ya lai lai ti pala ti larimi Ti wurimi ni naa kani n pahila Naawuni zuɣuri A tabi tahiri din ka yɛn niŋ Zalima attention ka dɔɣisa kawu Naana ti tam lana ti tumsa zooya Ka sali yɛn zaŋ kpahi ka puhi ma suɣulo Wuntaŋ goli ŋɔ zaɣa di saha ti waazu Tihi ni mɔri ŋɔ zaɣa Naawuni n nam li Wonderful ye lahiʒibu m-bɔŋɔ Ka zuɣusaa ku zaliya ka binshɛɣu bi gbubi li Zuɣukara ŋɔ zaa Mount Kilimanjaro mɔɣuni binkɔbiri Ko zaŋ ti ti yoli ka labina ti nam sala alizini Ii ii labina ti yuli Din nyaɣisim zaa nyɛla o nam la doo Ka labina ti nam paɣa baby Ka dunia ni yaɣisimi ka ninsali jɛrigi Ka kuuni ka ŋmɛri nyɔɣa mani nyɛla jɛn Ka tom ti tooi ma yuli ni jigaro Ka waɣili zaya ni o ni jingi ti Shee ti taɣi ka lala jirani be wama jirani be wama jirani be wama jirani be ah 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 ah. La ilaha illallah yana kani pala Naawuni dunia ŋɔ. La ilaha la ilaha nyini musulmi Di tuya ka yɛn kpimi ka niŋla la ilaha Ti chɛli ya zina munafiki ni gu Ka labina ti niŋ tuba m ma bihi Dama dunia kpala binshɛɣu din bara Ii ii labina ti yuli Dunia Naawuni labila binshɛɣu kamani ni di ja Ti lihi jansi gbara gbara bo mini buyi Bɛ ŋmanila taba amaa bɛ bi saɣisi taba La ilaha la ilaha musulmi ti yɛlli Yo wurimi ni naa kani m pahila Naawuni A beni ka ti yɛlimaŋli Naawuni beni A pala ŋun yɛn ti vi dunia ha ni chiyama Ti lom ya noya ka yihimi zaka Ka labina ti chaŋ Makkah Madina n-ti niŋ haji ka kuna ka Naawuni chɛ ti taya A dini tumdi tuumbiɛri ka tahili Naawuni kani To chɛ ka yɛla ya Firawuna mini Karuna bɛ daa gara ŋɔlim zaa To maa zuŋɔ bɛ baɣa bi chaŋ chiyama Di zuɣu m mabihi chɛliya ka ti lahi laha Ka Naawuni zo ti naba dunia ha ni chiyama Wama chiyama wama chiyama wama ah. Sokam yɛliya ni naa kani Amarikam mi yɛliya ni naa kani Britainnim yɛliya ni naa kani Ghanianim yɛliya ni naa kani Dakombɔŋsi yɛliya ni naa kani Dagbambi yɛliya ni naa kani Zabaksi yɛliya ni naa kani Ŋmampirisi yɛliya ni naa kani Nanumbi yɛliya ni naa kani Muslim yɛliya ni naa kani O doli doli nima ni naa kani O ti jɛmmo ti jɛmmo ti jɛmmo ye ko tiligi ti dunia ŋɔ mini lahira. Mabihi oyo oyo eh, jamiya nawuni jamiya nawuni. Bika, bika, wala minister m-bɔŋɔ bee wula? I'm sure minister m-bala. Minister! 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 Minister. Minister, wula ku yina n ku yina ye paɣa n suɣulo yim na Aflo aflo a ku tooi kuma n ku yina oh minister man da koli n bala eh wunam tuzo tuzo bila ti tiŋkpaŋ maa ka n yina maa ka nya ka a guuri maa so kaman min la ya ŋɔ a ku paana ti nya laa maa o ku guugi a gba guurimi dola di zuɣu ka a guui ka n guui dola maa eh minister oh Dakoli eh Dakoli kaman wula ŋun nam tuzɔbili nya dama n bi mi Mini o zaa ba yinga ma yino. Tiŋkpaŋ ka ti be so ka n ti di yee dee o mi daa pun samila gbaŋ yɛn niŋ kana to ka n kana maa n ti nya maa so ni nya maa o mi daa ni nya ni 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 nya o to kaman ti di nya bola ka a vaai guu maa kaman mi la ya ŋɔ a ku nya so a ni mi so ka bol o. Ŋun nam ka man mi ŋun nam man bi mi nyini o mi na ʒi n yɛli maa biɛla. Kara daadama ni ŋmani taba o, a biɛli n-ku bala. N biɛli n-ku bala, m mini o ku nyɛla ba yino ma yino, ŋuni n-ku yina ka ti ma. Dama a nya ma ka baŋ ma ti booni ma shɛm maa, di niŋ ma lahiʒiba. M mini o yi ku. Ma mi ku liha ŋun ka man zaŋ li lihira. Ŋuni n-daa ti daa ku ʒimi yuundi filim gba ka o ti yɛli ma, ka a ti yina ka o yɛli ma, To mi ni ku nya a maa, A noo a paai, dinzuɣu ka n nya a ka boli a maa. To m mi ni nya a ka boli a, a ni ŋmaligi yuli na ka vaai gu ma. Man mi la ya ŋɔ a ni nya nir ka baŋ o ka bol o ka o vaai gu. Aa babu, ka lala n-nyɛ yɔŋɔ daliri m-beni, guubu maa ŋun daliri beni, ɛhɛn, din chɛ ka n guui maa din beni, ka bondali ka a kana? Bee a paabu na n-di ku bala? Paabu na n-ku bala ka a nya ma maa. Ka paabu na m-bala. O minista, naanzuo, to din niŋ daba ayi ti bi nya m-be ti mi bi lan wumdi o lahibali. Ka m baaba yɛli ni dinzuɣu yaa n kamina ti nya n yi nya a ni nya o ka n so ka m biɛli be ni. A bi nya ni yɛla yɛn guubu maa malila daliri maa? Yɛlimaŋli Wunam. N Duuma Naawuni bɔh o zuɣu ŋun nam lee ŋun kam. Di zuɣu ni foma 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 dakoli dakoli chɛla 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 yisima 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 chɛla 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 foma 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 foma. Wuna mi, o kamina. Baba wen ya wuna. Wuna. A chira chira shiri. Wuna. No no zi wuna mnya wuna. Ami wuna mshe ka tlan wuna ni wuna ka ya wuna mnya. Eh? O kamina wuna. A chuna na shiri. Wen ya wuna ko te ka na ha ka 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 ti zoro. Ngur ka ti gutera no wuna. Wen ya wuna. Wen ya wuna nya wuna. Eh? A ko ji wuna biega. We wuna. Wuna, wula, baka ba da wuna. Wi, wi, ba mu wuna. Bɔrimi na zaŋ a maŋ chaŋ ti ti polisi ka yɛn ni nyin daa kuma. A wumya bia o. Wuna, zom na we. M bɔrimi ni a zaŋ a maŋ chaŋ ti ti pirinsi di pala a ni ku a. Eh? Soli n-diri nya. Wunna, wunna, wunna. Mama ma, mama ma zali. Mama. Saje, gbamo. Wunna, wai. Banya. Zuŋ a nini ni tu. Wunna, wunna m daa Wunna kuo. bɔɣa ni wunna. Wunna m daa kuo mi. Ka o ti kari doya ni o kuma. Wai, man daa kuo, man daa ku wunna. To Man zuŋ daa a gba kuo. viya. Come on, sir, Saje. Meza. Ma yɛliya yɛn daa wo so kama ami minista ŋɔ maa a yaa nyɛŋɔ bifo. Naawuni gafara. N ko hali n bɛn ti bahi straight. Inshallah. Mr. Razak, Naawuni zaŋ maa nangbani maa niŋ ami. Nyɛma, ma mi di president tali maa, Naawuni gafara. Yi zaaha ni vooya ka yi du. Dobiɛli. Man ti a lahibali. Eh. Wuma. Yɛn sakti. Lala. Ma hali vice gba nyɛla a bɔra. Wai n dobiɛli n ku dili zaa ka To di sa vice mini o paɣa Shakira. A nyɛla bɛ o. Ko n chibiri mi. Ti na bɛ kpɛ diri ti maŋ shɛŋa ma ti naan di ti maŋ gari. Inshallah. Naam bɛni. To n tiɛha de A bi ti pumpɔŋɔ. yɛli house boy. Ya jaba. Dakoli. Dakoli. Assemblyman assemblyman ka nyɛ. Eh to na nyɛ assemblyman. Eh n tiɛha din niŋ shɛm maa yɛla maa ni ti kpɛ dini hali na ti taani zuŋɔ kootu ni yɛltɔɣa chɛm ka kana chɛm ka kana maa n tiɛha zuŋɔ dabisili ŋɔ yɛ ti nyɛ di kpaashee ti nyɛ di kpaashee n tiɛha din mi yɛn kpaŋsili zaa lan nyɛla dakoli dakoli kpaŋmaŋ puuni dama dakoli yiri bi yi polo yɛltɔɣa maa dina na darigi ti pam kootu ni din zuɣu n tiɛha jɛji maa ni di sariya maa naai ka zaŋ gbana maa tima yili maa gbana ni n chaɣiri paai Shakira a nyɛla a bɛ o to di mini kana shɛm maa n tiɛhaya a to maa mi ni de lala ka daa di zuɣu ka Shakira ka di ŋuna jeba jeba shɛli nuni oi ti wahala ku bahi yoli inshallah oi dinsi gba Mr. Razak n bɔri ni n galim maa la biɛla Domin a mi ka n gomi, a ku tooi guli ma ka jɔhi n-niŋ Shakira amiliya ka n kani. M mi daa bɔri ni amiliya maa ka m beni n-chɛ ka di ŋuhi. A nyɛla a bɛ o? A nyɛla a bɛ o? Di zuɣu ka yɛn galim ka fiiga. Dee afa so ŋun daa m-pahi ti bahi ŋɔ maa, ŋun daa yɛli ti ni ti yi bɔri ni ti ʒini dunia ŋɔ n-wum di nyaɣisim ka ni tooi suhi n Duuma Naawuni ka o deegi eh, n ni ti yɛn niŋ shɛm nyɛla shee ti ku niŋ amiliya mini pɔbbu ni neebu. Lala. Naawuni zuɣu din daa chaɣ ti Jɔha niŋ amiliya maa shɛm. Alhamdulillah. Ah, di ŋuna Naawuni zuɣu yɛlimaŋli n-shiri nyɛli. Naawuni zuɣu. Ehe, ma din ti chaɣ faako shɛli din kana zuŋɔ maa Lala, lala, lala. Inshallah, to Naawuni ku tim ti nasara lala. Amin, amin. Ehe. Din ŋuna din niŋ shɛm maa. Kanna. N kanna ya. Minister. Hello? Aha. Oh yeah. Eh, Mr. Razak yiŋ dundɔŋ ni ka n na ku zaya ŋɔ maa. Yeah. Files maa ka n zaŋla ti handi tiba. Yeah, n zaŋ n zaŋ tiba. Yili maa gbana maa. Eh. Office, pumpɔŋɔ. Okay. Okay. Din ŋuna n kanna pumpɔŋɔ ya. Ku yɛlimi o ni o wait ma. Yɛlimi o ni o guli ma ni n kanna pumpɔŋɔ. Okay. Right. Bye. Ka ŋun ya call? Eh, office nam niriba maa, niriba maa n call maa, bɛ guhi ma mi je maa. A nyɛla bɛ o. Tuma maa ni ku be shɛm maa. Yɛtɔɣa pam yɛtɔɣa maa ni. Di zuɣu n di bɔrimi ni n deegi o niŋ yili ŋɔ ka o gba ku di yili ŋɔ daanfaani biɛla. That is a good idea. That is very nice. Misa da zagbe Ala de o duluya za. Dumuna na n den so. Oh aka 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 de muso shɛla wan zo. Dunga de niŋ ma so piɛlli Da din nya kɔli pam. ka ma an yo ŋmala jɛrigu o mi ni yɛ pam. Eh o o ni Da kɔli ya kpaŋ o mi kpaŋ do man pam. Eh okay. Den Dumuna dumuna. ah mi da kuta. Eh na. Oh inshallah. So, yɛltɔɣa shɛli din ku nyɛ kpalim kpaa ka n bahi zaŋ maa mi ni dee fombilim paa ma zin bɔŋɔ yɛn ni o nini. Anabi ashee simpaɣirigu. Wunna o tuzo bi yi bi tiŋkpaŋ maa ka to o tuzo n yi bi tiŋkpaŋ Naawuni zuɣu ajaana ka ti yɛra ŋɔ a ku nya o tuzo maa di ŋmanila sinii shɛli ti ni kuli yuuni o mi o noo n ku nya o ka naa noli ni ŋuni yaa zomna ti nya ka o chaŋ ka o chaŋ yaa nabi n ti varisi zimbo Ka zimbo guui o ka o yɛn kpimi la n-zaŋ o maŋ na ti ti ti. Dini n-nyɛ ti kpe o nuu ni. Oh, alhamdulillah. N-zaŋ o na ti niŋ ka yaha o to di kpe di puuni shɛm. Mani nyɛ shɛm yaa. Kaman di niŋ mam lahiʒibu hali din ti chɛ ka n bɔha ŋɔ maa. Domin n ku ʒiɛmi ka bɛ ti kana ti yɛli ma ni eeh ni di be kadama ni minista kpe yɛtɔɣa maa ni. Ni di zuɣu ni o mi ni kpe yɛtɔɣa maa ni maa ka di ʒiya ni kaman zuŋɔ ka bɛ yihiri maa. Ma yɛli ah bia shiri kpɛhi niri duu ka di ʒiya ni kaman duu n-ti yɛn ti lu marigu life in prison bee ka bɛ ku o ka bɛ ti yɛn yɛli kaman a yimna. Ma yɛli o minista. To din kana shɛm bala ka a ti yi. Ah yi yɛm maa yɛm gbaliŋ n-nyɛ li. Moya nuu nini n-neei. Poli Naawuni. So. Allahu Akbar. Daa ni ku kpe n duu ŋɔ ni a kanna maa bɛ ni zaŋ ti na ti tum tuun shɛli ŋɔ maa n naba a ni kana ti nya ma maa ka a saɣi ka di Alaafee dama n Naawuni bi shiri n yɛli ni nir beni n diri o maŋa n diri nyaɣisim ka bɛ ti zaŋ a na nti niŋ binnyoma ŋɔ ni. O ni kana ti nya m be shɛli maa dabiɛm gbaai ma. Zimbo ba. Dabiɛm gbaai ma. Ti daa bi be duu ka wunnam kana ti varisi ti. Wunnam. Naawuni zuɣu ashee ka wunnam. Kpiŋ Ka wunnam daa bala. Kaman wula? Kaman n daa kun ku gariti n daa ku garitimi ka minista maa ka bi zaya n yɛrili ashee banim pilaani dakoli ka dakoli zaŋ o maŋ leei wunnam kaman kpii laasabu n kana ti varisi kaman ka wunnam n daa bala. Kamani n ku ʒimi ka bi yɛlli n ku pali n tiba ŋɔ mii ai yɛri tu ni n kana ti nya ai ŋun mi nyɛ dakoli ni wunnam tizobili nyɛ dakoli maa ka o yi tiŋkpaŋ na ka bi pilaani o ni o kana ti varisi ti n zaŋ o maŋ leei wunnam ka a ti varisi ti maa ka wunnam n daa bala a mi ku nya o ka so yɛn yɛli ni ka wunnam n bala o mini o ku ŋmanila taba hali kamani bin ʒɛya bi niriba ŋɔ ka ka yɛn yaaya tiri wunnam a ku bɔŋɔ Bɛ ku ŋmanila taba. Naawuni zuɣu ku garitimi ka bɛ zaya yɛri li, ka n ku baɣili n ku wum li kalim tiba zaa. Ti yiri ku God damn it! Ah! Naawuni Kai! zuɣu. Karaman zimbo ka bɛ wuhi fom bilim maa. Ku Naawuni. N da to ni duɣiba. N na maŋmaŋ zuɣu ka bɛ zaa ni mi bɛ maŋ bɛ zaɣ yino kam. Naawuni zuɣu n nyɛla ŋun yɛn ti o Naawuni sani ni pɔbi bɛ ni neei o. To m bɔri ni bɛ baŋ ni man nyɛla Naawuni ambasada. Ninsal so ŋun kam ti bɔri ni o chaŋ Chiyaama, Naawuni zuɣu n nyɛla ŋun yɛn ti o li ni pɔbi bɛ ni neei o. Nyin chama di di chaɣ ʒini tabili a kpee mani m-bilim kpalim kpe ŋ-ŋɔ paai minti pihita mani ni ŋmaligi chama di baŋ ni yɛn niŋ shɛm. Okay. Dokta maa ni je shɛm ma ti ka ʒini ka ti paala jiŋ maa so ku niŋ suɣulo ka ti n su kpee waɣa ma su kpee ni waɣa niŋ ka paɣa nyaama. A gba ku gurigirila a. Ka wa paɣa bahi niŋ tiŋ shɛm maa. Naawuni zuɣu ni bi nya bindirigu ni kpi. Di yɛri lala, a ku tooi kpi, a ku kpi lala, ba ka n kpi la. Ban suɣulo bela. Chaɣ n lee eh jaari n nyɛ nya eh. Bindirigu beni ka n zaŋ li ka a di. Oi! Ŋɔ ti kpiya. Dari mi ka ka ni yɛn garita bia ŋɔ. Din ka dɔkta mi ni o puuni ŋɔ ni tim bi nyɛ o mi diri o n-kpi o kpi. So mi ka yili ŋɔ ka yɛn yuli o. Ŋɔ ŋɔ ti kpiya. Bindirigu kani. So wula ka ti yɛn niŋ pumpɔŋɔ? Bee n-gahim n wɔchi ŋɔ taba ka a lee zaŋ ti kɔhi na ti di. A bi nya a ni yɛli shɛm. A wɔchi maa bi chana wula ka ninsal yɛn niŋ kɔhi li? Amaa bɛ mi la yɛn niŋ shɛm, a bi nya ni ka a ti ʒiya shɛm. Because n leya zaa, m ma yi zaani ti gaari ka ti gariti zuŋɔ maa ni lee m bi nya binshɛɣu gaari kani. To maa bi lahi mi ni yɛn niŋ shɛm. Ma ka chinchini gba o chinchini maa laɣiri kani ka kpɔŋ gba ka ti yɛn niŋ A ni gbubi liiga maa di chami ka n ti. Bɔ bini? N di chɛ ka ti zaŋ li yi ti mali bara. N zaŋ ma liiga mali bara. Wula ka ti yɛn niŋ zaŋ li mali bara? A di ku yɛn zaŋ li maa kaman paɣa puulana ti yi du palli zuɣu ka sokam ti yɛli. Hafiz, a yɛtɔɣa maa kuligu n-nyɛ li, a ni yɛli shɛli yɛlimaŋli n-nyɛ li, ti ni zaŋ li niŋ lala. Nyini, bɔɣa lari. Shii jɔŋ a niŋda ka a zuɣu ka nyɛ ka kum mali a na ti be la n niŋ bini maa ma kuri maŋ ni niŋ bini ti a ka a di ka a lan lari ma. Ka a mi la ni kum mali ka n niŋdi bini ka a yɛra yi si kpuɣi kuri o ka ti chaŋ. Lɛm bini ŋɔ lɔŋ ni ka ti yɛn nyɛ. Lɛm di lɔŋ ni ŋɔ zanima zaŋ ka na nyɛ wula ka paɣa puli n chana bee a gba mali yɛm shɛli din ni ka n chani ni nya wula Paɣa puuni maa bɛ ni chani shɛm maa. Abi, bɛ na kpɛn chaŋ o. Amiliya. Amiliya, gafara, gafara, gafara. Oh, oh. Kai bo paɣa puula n-ti bɔŋɔ. Oh, a bi a bi lihiri palli maa ka yaɣiri yɔɣu. Eh? Oh, paɣa puula. Oyo, oyo. Gafara, gafara. Shi, shi, shi. Yawa, naawuni zuɣu ka paɣa ka paɣa nya ka paɣa puula nyam kum mali ti ka ti niŋdi shɛm ŋɔ maa ka n nya Masa naawuni zuɣu a ni taai kilaasi ti. Kundin ka yina ti chani la hali ka n ti ŋmɛri a mo. Laban kara ka n yina. Laban kara? Oh, kai bo ka n di zaŋ paɣa puula na abba ka eh? Yi bo paɣa puula n ba. Ni fo abu n na bɔhiri o ni bɔŋɔ yiŋa. A gba yi o. Ka paɣa puula ni nyɛma. Kabo. Ka paɣa puula nyɛma doo n ku nyɛma ka a nyɛ doo shɛm ŋɔ. Ai. Mini n tuzoŋ n yi shikuru kana ka kuli gbaai ti ka ti kana ti nyɛ bindirigu ka ti yina ni ti bondi ka n ti lɛbigi paɣa puula ka paɣa nyɛma doo nyɛma. Kana ka paɣa nyɛma. Ka paɣa nyɛma doo nyɛma. Ai wala doo nyɛma. Doo nyɛma. A ba chɛ ka nyɛ Masa n ku zaŋ o tahi ka pa ma ku da mai ta la shi. Nama ma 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 ni doo. Nama an goya eh? Nama tuŋ yo ka ka boli taxi na tuŋ yo. Zaŋ yo chaŋ plane. Tuŋ yo chaŋ ka boli taxi na. Tuŋ yo. Tuŋ yo eh tuŋ yo ka boli taxi. Tuŋ nyɛma paa. Ka ku di wahala zaŋ moto ŋmɛ a ka mi la paɣa puula a ti do. Nyɛbu sheeje ka ti maan taha ti zaŋ gari taha ti. Zumbu. Yawa, aro larga zuɣu maa ka kari kpɛma ti ma naa ku deeba. Ma tiŋ ka n yɛn mali a chani maa ni. Ayo, a mi a yi luɣ shɛli la zuɣu. Eh? To n bɔri ni n yɛla. A nyɛ soojanima ni polinsi bɛ niŋ nimmɔhi pam m bɔra. A mi zaŋ ma mi labi. A ni zaŋ ma labi ŋɔ maa, di ni chaŋ nimmɔhi paai ma ŋɔ maa. A nyɛ Razak. Bɛ niŋ nimmɔhi pam m-bahi a zuɣu. Di zuɣu m-bɔri ni yɛla di di pali kamani suɣulo shɛli ni mali nyini zimbo a ni pala ŋun daa lahi miri ba. A wuhi bɛ o. Ti ku pahi suɣulo yɛlimaŋli Naawuni zuɣu ti pa nyini ku faami bahi m bi mi ni yɛn chaŋ ti paai so because n ni daa pun beni nyin daa kuli lihiri ma din paai ŋɔ di naan ku pahi ma n gba tum taali ni zaŋ a labi maa di zuɣu a ni ku yɛn niŋ shɛm ka n chaŋ ti labi tuhi n teegi n daarzichi Tindan ku ti kpaŋ maa maa ti pa nyini so n-kani dunia ŋɔ zaa bɛ kani dunia ŋɔ zaa ti bɛ kani. Jakobo! Jakobo! Zimbo, m bɔri ni n yɛl a yaa. Sachira, eh? A nya azichi shɛli o ni mali ŋɔ maa? Tum o bilim ni daariziki dimli ka bɛ mali duli ŋɔ maa. Ma o daariziki ka a gbubi ŋɔ maa. Zimbo Sakira salima maa o salima n-daa bala ka a fali. Ka di niŋ arzichi. N bɔri ni n yɛl a, lala sani ŋɔ maa, di dimli n-daa ku o ba ni o ma. Di zuɣu o bi mi mi, ka o di mi, o na ku tuhira di zuɣu. To amaa m bɔri ni n yɛl a, mi ka a pa ti puɣis o kubu, a pa ti puɣis o kubu, a gbinni vi. To amaa ni yɛn tahi ti shɛli ŋɔ maa, lala tim ŋɔ maa sooja n-kani din ni tooi gbaai ba, di poliŋga n-kani din ni tooi gbaai ba. Luɣili kam ka a yi chaŋ a yi hal dikpini ni ka a yi guui kana, a yi kpɛla dikpini maa ni n-yi ka binshɛɣu ku niŋ. A wumya bɛ o ni bɔri ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli zaŋ ti a, ka zaŋ ti shɛli zaŋ ti a gba. Ka a go ka binshɛŋ kani n-ni tooi tuui a. Zuŋɔ yawa ti daalikauli la paɣa la ʒim la a zaŋ n ʒina n ʒina. Wow! N-zuɣu bidibigi n-nyɛ a. Paɣa ʒim ʒim bala. Di ni pali paɣa ʒim n zuɣu a lahi yɛ yɛlli kai awuya a kpɛma dima yuli yuma. Ah, bari jere. Furma jawa, kan be yiŋa, furma jawa, ka bi bɔri shee, bi wumi ʒiɛɣu, ka koma. Bɛ wum n daŋ n kani pari jɛli ka yi chaŋ a ti tiri taba ka damdi tam ni ka puli doli ha. Zumbo, yɛn taa ti shɛli ŋɔ maa. M bɔri ni n yɛla yaa zabili kam ka a yi ni tooi kpe yi kpɛma to amaa m bɔri ni m baŋ sa Di ti leei ka a niŋ nimmɔhi di zabili ʒee, bɛ ka a ti chɛ ka a napɔŋ shihi taba. Namda yi ti be a naba ni, nyin miri ka a ku chɛɣi namda maa ka di yi a naba ni. Hello. Wait, Mr. Yamba. Oh, n kana tuma pumpɔŋɔ. Okay, n kana n kana pumpɔŋɔ. N kana n bu su kom na ka su n trouser gba. Yes. Eh, n kana n kana. Okay, bye. Shakira. Oh, din sɔrɔ zaŋdi n liiga maa mini nani maa tima na yaa. Bɛ bɔŋ ma na office. Niŋ yɔnyɔŋ. Nabi. N kana ai. N kana n kana. Oh. Oh, yeah, bye. Oh. No, Shakira. No, no, no. No, Sama di. Aba, aba, aba. Eh, dagwai. Kamna, kamna, yoma dundol ma, no yoma. Ah. Hey, master. This guy in your What? Eh, mane. Nkuli laughing ka ya kunu manya sun ba ka san kan sun baga. Amene nya kalar kuma. Okay, to. Eh, sister. Eh, nyawa sister. Abia, sister. Hey. Correct. To yɛlimaŋli dim soro sister pɔi ka n ti yɛn yɛla yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa a yuli booni ma? N yuli Deeshini. Wow! To di niŋ ma nyaɣisim pam din niŋ ka a tooi wuhi ma a yuli ŋɔ maa. Dimbɔŋɔ maa wuhi ni kaman yɛlimaŋli be a yɛtɔɣa puuni. To din pahira yɛlimaŋli a tooi pilisiri ninni pam n yɛrila n tooi kuli nyɛri a pam. To a mi di tooi di nyɛri niri ŋɔ maa ka di yɛn yɛl o a suhu din beni. Di zuɣu din niŋ ka a tooi di ma fiila shɛli ni ʒiya ŋɔ maa yɛlima di chɛmi ka n gba zaa ni yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛli ka di kpaŋsi ma mi kamani n yɛlima din be n suhu ni. Di zuɣu ka yɛli a yɛla ata ka n suhu ku gbaagi ma. To a mi lala yɛltɔɣa ŋɔ maa so mi yɛrili ka di nyɛla kamani o ku yɛrimi ka di ka o puni. To ma mi ŋuna di di ku beni hali ti pali ka n di bɔri ni n gba wum a noli dama zaawuni na kpa jia jia di ŋmanila kaman a nyɛla ŋun bɔri noli ka n di wum a gba noli din beni maa. Ni gba ni lahi yɛri shɛm ŋɔ yaa so mi nya a lala ka ku di a fiila kaman o suhu ni gbaagi a shɛm ka di ku nyɛla kaman o ni ku nya a maa zuɣu ka o yɛli lala ka o ti doli a maa ka di pala kaman yɛlimaŋli ka o zaŋ doli a ʒiri ka o yɛn zaŋ dola so ma mi ni ʒiya ŋɔ man di n bɔrila do so ŋun yɛn niŋ nimmoo ni bɔbu shee n bi bɔri do so ŋun m mini ŋun yɛn yɔhim taba n zali tab soli ka chɛ M taba. baŋ a yɛtɔɣa maa, m baŋ a yɛtɔɣa maa, m bɔri li shɛm maa. To zuŋɔ dali ŋɔ maa kaman kaman chɛ ka niriba baŋ ni kaman yɛlimaŋli ka yɛlimaŋli ʒiri kaman tuma ni. Naawuni dali ŋɔ maa yi ti chɛ kaman kaman kuhiri ka shɛba bi mi ka tɛhi ni kaman chɔɣimi. Ashee m bɔri ni a baŋ ni kaman to maa nimmohi zaa ka niŋdi maa. Naawuni zuɣu nyɛ ma hal a ba sani ka ti yɛn chaŋ, a ma sani, a biriba bee ŋun lee kuli nyɛ o ŋun su a fukumsi Naawuni zuɣu nti yɛda luɣili kam ka a yɛn zaŋ ma chaŋ ti n chɛ ma ka lala nir maa ka o ti di shɛhira ka a baŋ ni kaman man kul bɔrimi ni kaman ni soli zuɣu Naawuni zuɣu ka sambani yɛtɔɣa ka n yɛri maa. Di zuɣu a yi zaŋ a suhu ti ma kamani ni zaŋ n suhu ni ti a shɛm ŋɔ, Naawuni zuɣu a baaya. Yɛlimaŋli a yɛli shɛli din niŋ ma nyaɣisim pam. N suhu paligiya pam. Dindali din niŋ ka a bɛn zaŋ ʒiri n-doli ma ka di nyɛla yɛlimaŋli ka ti bɔra. Amaa lala ban bɔŋɔ. Din ŋuna ti yɛn niŋ shɛm yaa, so shɛli ti yɛn doli ka chani a hali pumpɔŋɔ gba a yɛn ti chani gba ti. Oo ti chama a bi tumdi ka binshɛɣu a bɔhi a ʒi kpɛ ŋɔ. Din ŋuna n kanna yaa. Bee a ti ni kana yaa yin yɛl o ni n chaŋ Damascus side di zuɣu o bɔri ŋun guhim ma n kanna. A chɛmi kaman a ti ku niŋ ŋɔ. Ajara. Amaraba. Ajana. A yuri ka je ma ni saɣita a gɔn ya. Fiti. A kpaŋ a maŋ pam. Dama a ʒi Ajana na. Di zuɣu bɔ ka a ku bɔri ni n zaŋ yo a samli? Dama a pun yɛli ma a ni bɔri shɛli. To a mi a na ku bahi bɔri li bee? Ɛɛn, ni ku yaa ni m ma puka ka m bɔri maa, dini ka yɛn nya ka n suhu paligi? Mapuka. A ku niŋ n yaagi a gbali. Naawuni gafara a gbiɛɣu ni puhi ʒim yin pɔbu n neei Mapuka m-bɔŋɔ bee ka laa? Dina m-bala. Din zaya maa a ni yɛli. Correct, m mi ni bɔri kala shɛli maa m-bala. Zimbo, Mapuka. Zimbo, Mapuka. Zimbo, Mapuka. A taba Naawuni zuɣu bɛn kpi pam naɣ bi chɛli Mapuka yo. Nonsense Mapuka. Nonsense beautiful. Ajana. Di sɔhira. Yɛn buha la buhisi. Pɔi ka a baŋ a ni za shɛli, ka m baŋ ni za shɛli. Ajana nyɛ maŋmaŋ mini m mini a n-yiɣisina ti bilim ni. N doli a n-diri wahala. Kaman a wun ti yu ma, kaman nyɛ liɣiri ka nya arizichi ka di dibu ka di biɛra. Achiana, Naawuni zuɣu a tuhima pam. Di zuɣu yi chɛ a nyɛvili ti a ka di beni, Naawuni gaafara ŋ-ŋma n-gbaai wahala dibu dunia ni hali kul mali wara. M bi paya ŋun yɛn diri wahala, dama nyini a jaana zuɣu. Naawuni yuma ka nya arizichi ka a chaŋ ti kpe niriba ni ni minista Mr. Razak ka bɛ yiɣisi zani n-tuhiri ma n-ti ma arizichi maa. Mani di bi tu ni man nyɛ liɣiri ka di biɛra. Di di bi tu ni nyɛ liɣiri ka di biɛra. Dama yi maŋmaŋ mi ni di wahala shɛli bɛ ka la, ka bɔ zuɣu boli taali yɛli ka wum. Zimbo. Faman ya'mal miskalan zaratin khairan yarahu. Waman ya'mal miskalan zaratin sharran yarahu. Naawuni zuɣu zimbo. Naa yi tum taali kaman zabiɛlli Naawuni zuɣu. Biɛɣuni chiyaama di dɔŋgula bi sanyɔali. A mi lan tum zaɣ viɛlli kaman zabiɛlli, wallahi tallahi zimbo biɛɣuni bi sanyɔali. Zimbo, Naawuni zuɣu a maŋmaŋ mi ni n yuwa pam. Tum ti bilinni. Ka n bɔri a toon tɛbo ni a zaɣ viɛlitali. Di zuɣu man bɔrimi ni n yihi a azaaba ni dunia ŋɔ bi ti yɛri chiyaama. A ni yɛn niŋ binshɛɣu maa di be pam zaŋ ti a, a mi pun niŋ ka m mi bɔri ni a yi di ni. Tɛhimi di zuɣu. Ayaa! A ŋmaa mali aaya. Ka n gba yɛn ŋmaagi aaya. Baŋmi ni Naawuni yɛlimi, Inna Allaha yaf'alu ma yurid. Inna Allaha yarzuku man yasha'u bighairi hisaab. Naawuni yɛla ni o tumla ŋun ni bɔri shɛm, ka nyɛ ni bɔri shɛm. Ka ŋun Naawuni maa lan yɛla, Naawuni zuɣu o larigirila o daba. Ka di pa ni ka di pa bɔhibu n-nyɛ li, ka so yɛn bɔh o, ka so ku tooi bɔh o. Ŋun Naawuni ni larigi so, di ka so bɔhibu ni. Ka bɔzuɣu ka Naawuni larigi ma arizichi? Ka nyini ŋɔ ka a pun ni di lala liɣiri maa, ka niŋ hali nti yihi ma arizichi maa ni, ka n gindi diri wahala. To yɛn yɛl a mi ka a baŋ ni kaman nyɛvili dibu Naawuni zuɣu ti ni sani, di nyɛla a yi di li, ka di nyɛ soli n-nyɛ li ka a di li, a ka taali kaman n ni yɛn di a nyɛvili shɛm ŋɔ. N yɛn di a nyɛvili domin m mali arizichi ka a pun ni di li zuɣu ka n di a nyɛvili maa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Zimbo, Naawuni o bi diri samli ka yɔri samli. Teemi ni kadama Shakira a ni zaŋ binshɛɣu leegi ariziki ni a zaŋ kuli maa, di ti tam ni kaman Shakira o daariziki m-bala. Bia maa mi daa nyɛla, bia maa mi nyɛla amaana n-zaŋ ti m mina zaaha. Ka lala laɣ shɛli a ni yɛn zaŋ kuli bee ariziki shɛli a ni tɛri ni a zaŋ kuli ŋɔ maa, ka di nyɛla amaana n-nyɛ li zaŋ ti m mina zaa. Bia maa bini m-bala, ka daliri din leeg o ni Naawuni larigami lala bini ŋɔ maa ni a zaŋ li di a maŋa. A jaana m-bɔri ni n yɛl a, man mini Shakira, ŋuni n-nyɛ a yiŋ nira? Ŋun ka arizichi veena. Man yɛm niri n-nya bɛ ka la, ka m mi na yi ti zoogi, ka a kul lihi niŋgbuna ŋɔ maa, m mi shakira ŋun ka arizichi veena, ka Naawuni ti mali larigira ŋun shakira, ka bi larigiri man li. Liɣiri din nyɛla a ni do so shɛli n-nyɛ li, a kpaŋmaŋ ku tooi taai, a yaa ku tooi taai, a baŋsim ku tooi taai. Tɔ amaa man di ti ma li, ka a poni di di li. Di zuɣu man yihi a nyin ŋun nyɛ vili Naawuni zuɣu ka nyɛ soli di liɣiri maa. Naan ga. Paɣa suɣuro, maa maa maŋa zimbo di ti tam ni zoo ŋun bɔri yom bee zo so ŋun bɔri yom ŋun ka binkpaɣili ŋmarigira a saha na bi paai. To a mi ni bɔri yom a ni tɛhiri binshɛɣu maa di ti yɛn benimi ka nyin lan ka n-diri li. Wallahi tallahi. A chɛli a ni yɛli ma bɔ saha? Time wait for no man. Di zuɣu m-bɔri ni a baŋ mam ku tooi ʒiya guli saha. A mi Naawuni mi yɛla so ni o yɛn larigi a mi ka waɣa saha yaa ka zuɣu ka yɛn ti a. Naawuni mi yɛla la, Naa nyini kpaŋ a maŋa n-nyɛ li. A notice ka a ʒe yɛri ma la? Stop it! Stop it! A bi saɣi ni n zaŋ marafa ku a, yɛn ku a Naawuni zuɣu. Zimbo, kamani yaa m mi na ni be shɛm ŋɔ maa, man ŋuna man bi yɛrila ti mi bee? N je pali maa, n je pali maa, n je pali maa, n je pali maa. Man mi na sunsuuni ka ba n dɔɣi ka buli yɛli, binshɛɣu din ku wala din pun ma, n yɛrila kaman binshɛɣu din yɛn mali m mi na zaa. Oh, yeah! Nyini ka niŋ ni nyin pun zaŋ ma leeg a mabia. A zaŋ ma leeg a mabia maa ka yɛl a yila ata. M mi ni kaman de a ni tooi ku ma. Abla baŋ ma mani mani n bala a jaana zimbo teema A tam mi ni kaman m mini a nyɛla zaɣ yini maa, to di pa taali. N di a wahala pam. A daa ti biɛra. Miri ka a ti tam zimbo. N daa yur a pam. To amaa di pa taali. Kum ma dindee shiri nyɛla Naawuni namla nyɛvili niŋ a nuu ni. Nyin kum ma. Kulli nafsin za'iqatul maut. Nyɛvili la kam pun yɛn labila kum. Amaa ni ti tam a tiri ka nyɛrila dala. Chɛya! A bina kam daa voya. Ya chɛya! Ya chɛya! Hali niriba ni daa tɛhi ni Jɛbihi nyɛ m mina gba pirila ni ti ni diri tawaala shɛli balle mani. Ya chɛya! Ya chɛya! Ajiya ka ʒini zo nambɔɣu dama chɛ ka soojanima polisinima ka bɛ teei bɔri n shɛli tiŋ puuni bee ka laa zunzuŋɔ ka yɛn ti fabili ni n chɛ a. M ma daa gɔra n-doli binshɛɣukam ka daa kpaŋ amaŋa, amaa Naawuni zuɣu man na ʒi n-chɛ li a gari bɛ maa. Ni bi ku a, Naa zuɣu m bukaata ku mali dunia yaaŋgi zuɣu. Di zuɣu a gba kubu nyɛla n sababi ka n nya arizichi. A kubu di nyɛla sababi n-ti ma ni n nya arizichi, di zuɣu n ku tooi chɛ a ni ku a. You can run, but you can't escape. I'm too boogie. I'm up to bargain. Mushkil! Ti laɣim a ni mɔɣu maa ni. Wula, bɛ ka a ti ka a ti ʒini maa ni wula? Ni wula, n tɛha ka a daa ti Ha? Hey, a biɛri ko. Adam, a ka alaafee bee o? Bɔɣu niŋ shɛm maa. Adam boo. Adam boo. Abin kallo. Antire. Naa. Madam, ni bɔra Mr. Razak. O yimi. Alaafee. Ɛhɛn, man nyɛ yiŋɔ polin kpɛma, DSP Alhassan. N yi kpɛrila m-bala ka n gariti ka yɛn puhi. Wula, wula. Ma nyaɣisim maa ka a zaŋ kpaari bahiri maa. Ai, a chima ka nyaɣisim maa m-bala. Ti ti zobila. Nyaɣisim maa ti zobila duli. A nya mani yaa, a ni ʒiya niŋ shɛm ŋɔ maa zaa, yɛtɔɣ yoya n-na bala zaŋ ti ma. M bi zɔri nambɔɣu o, di zuɣu a bi yiɣisiri yomyom zaŋdi gbana maa. N nyɛla ninvuɣ so ŋun ni tooi saɣim a yuli dunia ŋɔ zaa, hal maŋmaŋ ni tooi ku a duu maa. Shakira, zom Naawuni zuɣu yɛtɔɣ shɛŋa a ni yɛl o maa, di tu ni paɣa yɛl o yidan lala. A bi mi yurilim shɛli Mr. Razak ni yura, ka daa tɛha ni o ni bɔra ka yi sambani ni ti laɣiri pa hal ka di ti saɣi ka o mali ba chani hotɛl. Shakira, lihi yɛtɔɣa ŋɔ puuni. Minista, lihi n-tahi n-gaa lan bala, ka ŋun ti na yoli yi tuma ni n-kanna. Kaman kpaŋ maa mi yɛli ni buɣim yɛn nyu o bia, wari n-daŋdi o gbaabu. Ka o vu miri buɣim maa ka di ti yooi. Nyin zaɣibili ŋɔ ka ti diri laɣ kara ka di zabira. Hollywood Studio. Marvelous Film, Similar Film, Paranjam Babu and Technology presenting Neighbor na believe go ka che ko one time ni ma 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 le film pallo wo de tuli pam kamal ya.